Temat dzisiejszego wieczorku poetyckiego to więcej niż pół żartem. Będzie trochę zabawnie, trochę ironicznie i z przymrużeniem oka. Zapraszam. W klimacie świątecznym i lekko ironicznym tonie o relacjach panujących w rodzinie. Utwór Rodzinne Święta. Dziś rodzina uśmiechnięta, jak wypada, spędza święta. Wszyscy razem, jak kto może. Tata przy telewizorze, a przed komputerem córka, druga nie opuszcza biurka. Mama zaczytana strasznie, babcia zaraz w kuchni zaśnie, u mnie ironiczna mina. Tak, oto jest rodzina. Ktoś, kto pół życia przeżył w domu, może mieć trudność w odnalezieniu się w rzeczywistości blokowiska. Moja przeprowadzka zaowocowała takim oto utworem. Sąsiedzi. Lubię moich sąsiadów. Nie ma to jak sąsiedzi. Miłośnik bitek mięsnych, rzemieślnik, jubiler z miedzi, matka z pięcioraczkami i fan jazdy na wrotkach, wielbicieli heavy metalu i disco polo tu spotkasz. Kochająca się para, najczęściej o drugiej w nocy, i druga para, która do kłótni zbiera moce. Piesek zamknięty w klatce, kotek, co o miskę jęczy, papuga przeklinająca, bo ktoś pralkę o świcie dręczy. Tak od rana do wieczora brzmi ta słodka muzyka. Nie ma to jak sąsiedzi o dźwięku ryczącego silnika. Wspomnienia szkolne. Najbardziej się zapisały w mojej głowie wspomnienia związane z lekcjami języka polskiego. Miałam most przebojów z tym jednak wciąż ulubionym przedmiotem na wszystkich etapach nauczania. Wiersz Interpretacja. Cztery kreski, baba w kole. Niech się męczą dzieci w szkole. Tytuł jakiś prosty w darze, w zagranicznej eurogwarze. Sens ukryty jak najgłębiej. Jakiś środek mocny w gębie. Szczyptę reguł, coś z antyku. Dręczyć, kręcić, fikumiku. Puentę zgrabną jak ta lala. Polonistce szał odwala kropkę nad i, żeby mali umysł nad nim postradali. Jestem obserwatorem. Zdecydowanie wolę w towarzystwie słuchać niż mówić, obserwować i wyciągać przeróżne wnioski. Oto jeden z wniosków w poetyckiej formie. Papuszki. Żyły raz papuszki nierozłączki, połączone wspólną męką. Ona go nazywała księciem, a on ją swoją panienką. Chodzili razem na bale, dziobali się dzióbkami. Ona wzdychała słodko, on wzdychał za kumplami. Teraz w miłosnym klimacie wyróżniony niegdyś utwór o Andrzejkowych wróżbach. 30 listopada. Dzień 30 listopada, przed północą pani gromada zlot szykuje upragniony. Będą wróżyć przyszłe żony. Pod poduszkę wysypały z imionami stos wspaniały. Buty w końcu korytarza już prowadzą do ołtarza. Panny młode jak szalone, każda chce na przyszłą żonę. Więc wosk leją, czary czynią. Zapalają świeczki z dynią, patrzą w stare kalendarze, wróżą z dłoni, fusów, twarzy, a na dworze, w dyskotece, fajni bawią się faceci, lecz samotni, bo szalone, każda chce na przyszłą żonę. Tak naprawdę wiersz można napisać o wszystkim, chociażby o wybranym elemencie garderoby. Oda do buta. Przemierzasz mile i górki, za tobą ciągną się sznurki. Dziś starość, co przyjdzie teraz o wielki bucie trapera? Przez pewien czas fascynowały mnie ody, utwory pisane na cześć i do kogoś, ale w moim wykonaniu oczywiście z przekorą i z ironią. Na koniec oda do pchły. O wielka! Jak ogromna jest twa siła, wie każdy. Ty, co powalasz słonia jednym ruchem swych szczęk władnych, siejąc grozę tam, gdzie się tylko pojawisz. Dziś, ku twej chwale i sławie, pisząc te słowa wspaniałe na cześć tobie, boleśnie wspominam dzień, w którym poznałam cię tak blisko.